E nder ko habbiɗen kon délégation on, ɓen habbii ɗoo ko yehi e ministre ɓe no gasa tato haa yeeso, ministre intérieur on ɗoo, e ministre ɓe ɗiɗo, e secrétaire général fii affaire religion on ka meɗen, ɓe fow hiɗen habbii ɓe ɗoo. Haray non ɗoo yo ɓe seeno, miɗen torna jamaa on fow, jarna jamaa on. Miɗen jogii gaa kadi délégation ji iwɗi e seraaji ɗin e yaasi leydi ndin kañum kadi. Woɓɓe no iwri Kornabo, fii hewtindirgol e meɗen. Woɓɓe kadi mawɓe men, musiɓɓe meɗen no iwri Haber, hewtindirgol e meɗen. Haray woɓɓe kadi no iwri Gine, mawɓe amen, fow muɗum hewtindirgol e meɗen. Haray en no jamaa on fow, eɗen toro subhanahu wa ta'ala yo yeru amin yaafo yimɓe ɓen, yarlooɓe naata ɓe aljanna tan no ɓe yiɗi. Haray eɗen ɓe fow maɓɓe ɓe moɲɲintina en, ko ɗum woni ko seedini ɓe gaa, ko moɲɲintingol en. Wano non kadi ɓe watti ɗon neldaari fow muɗum, inchallahu, kippanɓe en fii muɗum ɓen no kippi fii muɗum. Haray ko ɓe humpiti men, ambassade on ko humpiti men, wonde délégation iwɗo ka meɗen on, ko seedini ɓe ɗoo ko fii piiji ɗiɗi. Aranun ɗun, tummbondirgol e meɗen, muɲɲintina en, muɲɲintina mawɓe fayɓe ɓen, ɓeyda en anndintinde ko kodduliyee Alla nii tabaaraka wa ta'ala. Allaahu kodduliyee makko on dogay e hoore tagoore makko nden, yottina nelal laamu ngun ka meɗen, ɗun ɗon e meɗen, toro e muɲɲagol, e anndina en ko heɓi leydi ndin ɗoo, haray heɓi leydi ndin ka men. Wan non leyɗe ɗen ko kawtal, e bal goɗɗo e maɓɓe, wano sonnaajo ministre fii ko wi'etee kon yuɓɓindirgol aduna on, yuɓɓindirgol aduna on, e ministre fii coopération on, tawa ko huuɓutuɗum fii aduna on fow. E o anndini en wonandema si huunde heɓii leydi, haray heɓii leydi, heɓii jiɗɗen en fow. Haray non ɓay ɓe seenaani, en ɲomitay ɗoo ni seeɗa ko ɓe humpiti en kon. E ɗimmun ɗun, yiilugol e laamu leydi ndin jarna ɓe, sabu darannde nde ɓe darii nden. O waɗi non, lanɗo on o gollii golle mawnuɗe, o darike darannde labaande. E ko ɗun waɗi, hiɗen geri ɲande waɗi, o yahuno haa ka waɗi ɗon. O ari haa ka juulirde ɗoo, ɓay wonii fanaa on juulaama, o woni ɗoo haa koreeji ɗin juulaa, o hikki yeeso haa hewtoyɗen ka ɓerɗe, o darii haa juula, haa surra, du'aa, o yewti ko o yewtata kon, o yiltiti. Haray kadi e tummbondiral adunayankewal ngal, ngal ɓe tummbondiri ngal e ɗee balɗe ɗoo, leyɗe ɗen fow, leydi ɓee no mari annde mun e maafaaleeji mun. Kono amma yewtere nde maa o ƴetti yewtere nden, o atti yewtude ko fii ɓee karamokooɓe ɗoo. Kanko no addiri ɗun kulle ko non woniri karamokooɓe 26 hino feƴƴi bantan en ɗuɗɗugol. O wi'i o torike aduna on fow tawtugol mo e nder ɗon so'annde, no Alla o faamiri gooto kala, no o teddiniri ka makko, no o holliri non. Haray ɓe wi'i no tawaa e kuulal argol maɓɓe ngol, jarnugol yeesoojo on e ndee ɗoo darannde nde o darii. Jooni non haray min humpitike ɓe hewtii. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yeeso amen. No, feƴƴu. Ɗo men wonata mawɓe. A mari média wonɗa naɓude? Yeah. On? Laawol Kisal. Laawol Kisal. Ok. Yettuɓe mbatto. Ɓe dirti men yahay problème wasa yettina alaa ɗum. If you're not part of media team, go behind small. So the media team will go behind. At least they can go together. Yes. Normally, I check it. But please, let me go ahead and do it. We need a space. Yalla, dire en. No, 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 You don't have to dress bien. Ask Abdurrahman. No, dress bien. It doesn't mean you're not taking photo. It'll be better for you. I'm not taking photo. No, even if you want to record, it'll be better. Okay, anyway, I understand you. Yeah, okay. Now just, you have to. It gotta be a space here. Be dressed. Please. Okay. Oh, your man supposed to tell you. You're supposed to help. Yeah. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. May Allah accept our prayer. May Allah forgive our sin. May Allah grant us Al-Jannah. Our parents that passed, may Allah grant them Al-Jannah. Our children that passed in the search of knowledge, in the search of learning the Quran, that we all belong to as Muslims, because it is the words of the Quran that guide us, followed by the hadith of the Holy Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. In the course of doing that, may Allah give them Al-Jannah. May Allah give the parents of these young children, children that will wipe the tears from their eyes. Sallallahu Muhammad. We have come this afternoon with delegation from the Republic of Guinea. The Imam Sheikh Abubakar, Sheikh Bade asked me to chair this forum, but this delegation has come from Guinea to come and greet our people. This is the protocol. Here in the masjid, the person that will welcome us here in the masjid will be our Imam, Imam Bade. After that, we will get remarks from our visiting delegation. The persons that is heading the Guinean government interests in Liberia is Ambassador Toure. After that, then the platform or the floor will be given to, after the ambassador will say something on behalf of the government or visiting delegation, and then I will give the floor to them, inshallah. And we'll close with a closing prayer, so we can pray for all of us again once more. Sallallahu alaihi wasallam. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. After praising Allah tabaraka wa ta'ala, praying over the Prophet sallallahu alayhi wa sallam, we know inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. We belong to Allah, to Him we return. The purpose of this delegation from Guinea is for the death of our children. Those who were learning the Quran, memorizing the Quran, But we know everything happened accordance with the will and decree of Allah. Since it is happened, we receiving condolences. We, the government of Liberia, do their best and continue to do their best. And now, thank God, the president of Guinea sent this delegation. Inshallah, the ambassador will introduce the delegation to us. But on behalf of the community here, the Muslim community, the Grand Mufti would love to be here. But for certain engagement, he was in Ghana. He received a call that another delegation coming from Ghana, he has to receive them. He said we should extend his salam to you. We want to welcome the delegation, and we want to express for them that yes, this indicates to us the Mano River Union and so on, they are together. Whatsoever happened here, over there is feeling. So we thank them very much. We thank the government of Guinea. And as we said yesterday, even though they informed us that is one of their purpose of coming, to thank the government of Liberia, the President of the Republic of Liberia, we want to thank them for coming. We want to welcome them and pray to Allah Tabaraka wa Ta'ala. May Allah continue to guide our leaders and to protect our countries and to unify our countries and to guide all of us on the right path. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Takbir. May Allah accept our prayer. Thank you, Imam. This is an addition to the protocol. Here, our brothers and sisters that came from Guinea, they may understand the English, but it may not be as adequate. So I'm asking the other microphone if someone can interpret. Yes, you can interpret to them, either in French or in Pulaar. Because I think she's trying to do some work down here. That will talk to my brother. But if you can interpret in French, it makes it even easier and better. Thank you very much. So I will now pass the microphone to His Excellency Dure, the Ambassador Plenipotentiary accredited in this capital from the Republic of Guinea to Liberia. Ambassador. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Monsieur le ministre de l'Intérieur, Messieurs les membres de la délégation, Mr. Minister of Interior, member of the delegation from Guinea, illustres imams qui sont présents aujourd'hui avec nous, Chers imams présents ici avec nous aujourd'hui, We regret the mistake. I would like to say the imams here present with us, Messieurs les gouverneurs qui sont présents, the honorable governor here present, Messieurs les membres du gouvernement libérien et législatif qui sont présents avec nous, member of the Liberian government and the national legislature here present, la forte communauté guinéenne, and the rest of the entire Guinean community here, les parents des jeunes qui sont morts, the family of all those who lost their lives in this incident, je vous dis bonsoir. I'm telling you, hello, good afternoon. Comme je l'ai dit la fois dernière, As I said the last time, que le président de la République, le professeur Alpha Condé, Une fois informé, a dit qu'il allait m'envoyer une forte délégation s'il ne peut pas venir. As I told you the last time, when I informed the President of the Republic of Guinea, His Excellency Professor Alpha Condé, he assured me that if, in case he not come, he will send delegation here. Cette délégation est parmi nous. This is the delegation we see here today. Elle est dirigée par Son Excellence Ali Jamal Bangoura, qui est le ministre des Affaires religieuses. The head of this delegation is Mr. Haji Jamel Bangoura. He is in charge of the religious affairs in Guinea. La délégation comprend en outre The delegation is composed of Son Excellence Docteur Djené Keita, qui est ministre de la Coopération et de l'Intégration africaine. Her Excellency Dr. Djené Keita. She is the Minister of Cooperation and African Integration. Comme membre de la délégation, nous avons Son Excellence Issa Diallo, qui est ministre de la Jeunesse et de l'Emploi Jeune. The delegation is also comprised of Mr. Mukhtar Diallo, who is the Minister of Youth and Youth Employment. Cette délégation a été envoyée par le président de la République et son premier ministre, le professeur Alpha Condé et son Excellence Kassory Fofana. This delegation was sent by His Excellency the Professor Alpha Condé, the President of the Republic of Guinea, and his First Minister Kassory Fofana. La délégation est venue pour sympathiser avec vous à cause de la mort de nos 28 jeunes enfants. This delegation is here to sympathize with us when we lost 28 of our children. So this delegation is here to sympathize with us. Avant que la délégation ne prenne la parole pour transmettre son message, au nom de la communauté, je voudrais lui souhaiter la bienvenue parmi nous. So before the delegation take its floor, I would like to say thank you and welcome to the delegation. Je voudrais profiter de l'occasion pour dire à cette délégation que la première des choses qu'il faut faire, il faut remercier le gouvernement libérien avec à sa tête Docteur George Manneh Weah. The first thing I would like to say to the delegation is to thank the government and Republic of Liberia and President George Manneh Weah. Lorsque nous avons eu ce sinistre, le gouvernement libérien, toute la population libérienne, avec à sa tête le président de la République, nous avons fait toutes les cérémonies ensemble, à savoir être au lieu du sinistre, être à la mosquée ici pour prier sur les corps, aller au cimetière pour faire l'enterrement, et toutes les cérémonies qui ont suivi, et le président et la vice-présidente étaient présents avec nous. Il faut que je fasse le devoir en tant qu'ambassadeur pour rendre compte de cela à la délégation. So I would like to inform the delegation here that when this thing happened on the 22nd of September, the President of the Republic of Liberia, the entire government, the member of the government, the vice president, they were with us, starting from the site of the incident at Relay. The president went there just that morning. He didn't stop there. He came here for the burial. We prayed on the people here. The president was here with us at this mosque. From here, the president go with us to the cemetery and we bury the people. So I would like to tell the people, thank you to the president of the Republic of Liberia. Thank you to the government. Et dès ce jour, le président m'a dit, une enquête propre sera faite autour de cet incident pour que nous puissions savoir d'où vient le feu, comment est parti le feu. Une enquête sera faite. So friends, from that day, the president promised us that the government and the police are here to do the investigation. So the promise, we are here to wait. The president assured us that no stone will be unturned. We will delve into it to see what caused this fire, what happened. We have to know the truth of this. He promised us. Et nous nous en remettons aux investigations de la police. So we are here and waiting for the investigation from the police. Et la communauté est patiente. The community should be patient. We are patient and still waiting. Je voudrais profiter de l'occasion pour dire que tout le Libéria, toute la communauté libérienne s'est levée pour ce décès. And I would like to tell the delegation here that indeed, the entire Liberia population, not only the government, the entire population of concerned about this incident. Everybody come out and sympathize with us. Un des temps forts des condoléances a été pour moi lorsque de jeunes élèves de même âge que les enfants qui sont décédés, ces jeunes élèves se sont alignés pour venir au lieu du décès, pour dire : « Nous sommes venus présenter nos condoléances aux parents. » Les parents qui étaient présents ont tous versé des larmes à cause de la jeunesse de ces petits et surtout l'impression qu'ils avaient. C'était un temps qui a fait que tout le monde a pleuré. The most difficult time to me in this incident, when this thing happened, the young students at the same age of those that died, they put together and came to the place, making statement to say they are here to sympathize with the family. Can you imagine the small, small children at the age of 7, 8, 9? They were here one land, so that day, everybody was in tears. Messieurs les membres de la délégation, je voudrais vous dire, voici la communauté guinéenne. Au Libéria, nous ne formons qu'un. Tous les Guinéens du Libéria ne forment qu'un. Notre solidarité est totale. Les problèmes politiques n'entachent rien notre solidarité sociale. Nous sommes ensemble. Et c'est ce que le président nous a conseillé. À l'extérieur, vivez comme une seule famille. Et je crois que les Guinéens du Libéria constituent un bel exemple. Excellency, member of the delegation, I would like to introduce to you is the Guinean community here in Liberia. I would like also to tell you that the Guinean community here is united and one in unity, they move in one. Though everybody has own political party, we don't dispute that. But in terms of social issue, we are one, as one family. When somebody have problem, the entire community come behind the person and solve that problem. So this is the community. As the president told us, when you living outside Guinea, just make sure you be in unity. You must stand in one word and one person as one family. So here we don't have problem. Our community is very, very unique. We are one and we are together. C'est un message que nous aurions souhaité que vous transmettez au président de la République. Ici, nous sommes unis. Depuis que ces décès-là ont lieu, on ne peut pas dire tel est de telle ethnie, tel est de telle ethnie. Nous sommes unis autour des parents pour leur donner des conseils de sagesse. So this is, we are telling, this thing we are telling you now is that an example to this thing. Since this thing happened, we can differentiate to say this man is this tribe, the other man is the other tribe, this man belongs to this party, the other man the other. No. Everybody come together, sympathize with the family, come to one person and go together. Nous vous prions de remercier le gouvernement libérien avec à sa tête le président de la République, qui a délégué à l'occasion le ministre de l'Intérieur, qui a fait toutes les cérémonies avec nous. Depuis que ça a commencé, il est avec nous. Votre arrivée hier, il était loin, mais il a dû tout laisser tomber pour venir. Il est avec nous ici. So again, I would like to thank the government of Liberia, the President of the Republic of Liberia, the President George Manneh Weah, for the support they have given to us since this thing happened. Equally so, the Minister of Interior, who is here with us, is yesterday he was not here, but since he heard the news of the arrival of the delegation, he makes sure he appeared with us today. And he was with us since day one of this incident. Up to now, he is here with us. We would like to tell him thank you. Nous vous souhaitons la bienvenue parmi nous. So, again, welcome, welcome in Liberia. Et nous voudrions vous dire de remercier le président de la République. I would like to tell you to thank the President of the Republic of Liberia. De remercier le président guinéen qui a envoyé une forte délégation. To thank the President of the Republic of Guinea to send a delegation here. Lorsque vous avez un malheur, les amis qui sont à côté de vous courent pour venir. Mais tant que votre parent ne vient pas, vous avez peur que ces amis-là disent : « Ah, ces gens-là n'ont pas de personne. » Mais avec l'arrivée de cette forte délégation, nous sommes réconfortés. So when anything happen to you, or such as any bad thing happen to you, people around you, your neighbor, your people come from left and right, they come and sympathize with you. But if you want to see your own people, your own relative, you see, so now you see the people, you say, "But who are these people?" You don't see your own person, a relative that somebody who related to you, your heart, it can be satisfied. So today, I show you that we are grateful to the President of the Republic of Guinea sending this delegation here with us. Une fois de plus, bonne arrivée. Assalam. Once again, thank you and welcome. Thank you very much, Excellency. Excellency Dure, our imams, the Guinean community here in Monrovia, Liberia, our sisters, I see them at the back, our mothers, distinguished brothers and sisters in Islam, I will take this time to recognize the head of delegation sent by our father, the President of the Republic of Guinea, Alpha Condé, to come to Liberia to sympathize on behalf of the people of the Republic, government and people of the Republic of Guinea. I will now recognize Alhaji, my brother, we just met few hours, Alhaji Bangura, who heads the delegation on our sisterly Republic of Guinea, to make a remark. Yes, sir. So the floor is now open to the delegation, the chief, the head of the delegation, Mr. Elijah Jamil Bangura. He is the head of this delegation, this powerful delegation. I would like to give him the floor. So, Mr. Bangura, welcome. Thank you. Okay. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. القائل في محكم تنزيله: ولا تحسبن الذين يقتلون في سبيل الله أمواتا ولكن أحياء عند ربهم يرزقون. وأفضل الصلاة وأزكى التسليم على سيد الورى أشرف المخلوقين محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستن بسنته إلى يوم الدين. القائل: من سلك طريقا يلتمس فيه علما لقي الله وليس بينه وبين النبيين إلا درجة النبوة. صلوات الله ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وعنا معهم جميعا إلى يوم الدين. Monsieur le ministre de l'Intérieur, Excellence, Monsieur l'ambassadeur de la République de Guinée au Libéria, distingués imams, chers frères et sœurs en islam, نحييكم جميعا بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. His Excellency, Mr. Ambassador, Minister of Interior of the Republic of Liberia, His Excellency, Mr. Ambassador of the Republic of Guinea in Liberia, the Honorable Governor, distinguished Imam, brothers and sisters, Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. I was saying good afternoon to you all. Permettez-moi, au nom de délégation gouvernementale que j'ai l'honneur de les diriger, et à mon nom propre, et au nom de Son Excellence, Monsieur le Président de la République, Professeur Alpha Condé, et son Premier ministre, chef du gouvernement, Docteur Ibrahima Kassory Fofana, permettez-moi à votre nom aussi de remercier très sincèrement le gouvernement et le peuple libérien à la tête, Son Excellence, Monsieur le Président de la République de Libéria, Monsieur George Weah. Please, Excellency, dear brother and sister, permit me to thank His Excellency, the President of the Republic of Liberia, the Professor, I mean, the President George Manneh Weah, on behalf of the delegation, on behalf of my own name, on behalf of the name of the Republic of Guinea, his president, his vice president, and the entire government of the Republic of Guinea, would like to tell you thank you to the government of the Republic of Liberia. Je voudrais ici lui rendre un hommage mérité pour son humanisme qui avait montré vis-à-vis de ce drame. Nous sommes très, très ravis de ce qu'on vient d'entendre ici et avant par notre ambassadeur qui nous a relaté tout ce qui s'est passé depuis, comment ça, le drame là jusqu'à comme aujourd'hui. Once again, we would like to be frank with you people that since we are here yesterday up to today, the news we hear from the government side, especially the President of the Republic of Liberia, we are very much grateful. We are telling you thank you. Thank you and thank you. God bless you. Vous allez me permettre, Monsieur le ministre de l'Intérieur, Monsieur l'ambassadeur, comme convenu, j'avais proposé que notre frère El Hadj Mokhtar Diallo, ministre de la Jeunesse, de l'Emploi et du Jeune, celui qui va adresser à cette grande communauté aujourd'hui, moi, en tant que chef de délégation, j'ai voulu seulement remercier très sincèrement le gouvernement et le peuple libérien, et singulièrement Monsieur le Président de la République du Libéria, pour tout ce qu'il avait montré comme signe de l'humanisme. Notre délégation est composée de trois membres qui donnent beaucoup de signification. Les victimes sont des jeunes. C'est pour cela qu'il y a le ministre de la Jeunesse dans cette délégation. Le drame, c'est la femme qui supporte tous les misères concernant ça. C'est pour cela notre sœur, Madame la ministre de la Coopération, elle est là. Et dans le cadre de l'intégration africaine aussi, il est bien indiqué qu'il soit avec nous dans cette mission. Et au nom de l'islam, qui moi, par grâce de Dieu, j'ai l'honneur de diriger aujourd'hui en Guinée, les enfants qui sont partis, c'est des imams de demain qui sont partis. On avait perdu les imams de demain dans le cadre de l'apprentissage du Saint Coran. Moi, en tant que dirigeant ou bien chef d'invité au nom de l'islam, que ce qui s'est passé, nous, en tant que croyants, avec les six piliers de croyance, la dernière, c'est pour accepter le destin, le côté bon et le côté malheur. Alors, c'est pour cela que je suis là aujourd'hui, à côté de mon frère et ma sœur, au nom du gouvernement guinéen, au nom de son Excellence, le professeur Alpha Condé, qui a pris ça comme tradition religieuse et sociale, parce qu'au moment que je vous parle, il vient de quitter, comment ça, El Hadj Sirdi Yaya Bari, le coordinateur et le président de Haalpulaar, qui était décédé en Guinée depuis quelques semaines. Alors, le président, comme il n'était pas là-bas, il est rentré le jeudi. Là, aujourd'hui, ce matin, il est là-bas. C'est-à-dire, le faire de condoléances, c'est une tradition chez lui, c'est un humanisme chez lui, C'est pas facile de retrouver ça, comme on l'avait trouvé aussi chez son frère, le président libérien qui nous a accompagnés durant ce misère. Au nom de l'islam, on vous dit du courage, patience, acceptation du destin de Dieu, c'est comme ça. Dieu a voulu, وما تدري نفس ماذا تكسب غدا، وما تدري نفس بأي أرض تموت. جزاكم الله خير جزائه، وأحسن الله إليكم، وأحسن الله عزاءنا في الفقيد. تغمدهم الله جميعا في فسيح جناته. وما نقول إلا ما يرضي ربنا. إنا لله وإنا إليه راجعون. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Je laisse et j'invite mon frère, Monsieur le ministre de la Jeunesse, de vous transmettre la mission ou bien le message de notre délégation. Merci. I think we have listened to the chief of the delegation, Alhaji Bangura. We know, you see the delegation, people are three. The choice of this delegation is not just for nothing. The government sat down and think before they put this delegation together. As you can see, the main significance of this delegation is what? You see the youth minister with us in this delegation. This signifies that those that die, all the children that die, they are youth, they are youth, they are children. So the youth minister is here with us. Secondly, we have the Minister of Cooperation. As we know, the family in the home, the heavy duty of the family goes to the woman. The women, they are doing the bulk of the work in the family. They support these children. And this lady who was here, she is the Minister of the Cooperation and African Cooperation. I mean, African Integration, Minister of Cooperation and African Integration. As for me, Alhaji Bangura, I'm just a religious man. And those people that die, they die in the religious way. They are die in learning the Quran. So to tell you that this team here you see today was put together basically to reflect what happened here. I'm not going to talk long, but see, we are here, we are talking, everybody has his own duty. Now we are going to give the floor to the Minister of Youth, Mr. Mukhtar Jallow, who is going to address the community. Mr. Minister, welcome. تكبير. الله. تكبير. الله. تكبير. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Mawɓe, karamokooɓe, koohooɓe, sonnaaɓe, sukaaɓe, musiɓɓe julɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ay, ɓe juutintaa, ɓe yewti fow fayda. Haray o adii kon taw délégation, o délégation mo kañum Cheikh Ali Jamal Bangoura, o kippuɗo kala ko fewti e diina, kañum e Docteur Jele Keita, kippuɗo fii coopération intégration africaine ko gouvernement. E min délégation amen on, haray ko adii ko men weltanike on moƴƴa ko wonaa seeɗa. Gila men hewti ga hanki ko aéroport, ɓe jaɓɓa no moƴƴa non. Hari makko baaɓe imaamuɓe no ko aéroport e jaɓɓagol délégation amen. Haray on holli ko en siɓɓe, on holli ko en gooto, on holli diina, ganndal, faamu, teddungal, giggol. Haray min weltanike on, min tori kadi Allah yo yoɓu on ko ɓuri moƴƴude e joddi aduna e laahara. Haray ko no ɓe holliri non, ko Premier ministre, chef de gouvernement, Docteur Ibrahima Kassory Fofana, immini o délégation, inni yo men immo kisa men hewta ga fii ko ko waɗi ga. Haray non ko kañum lanɗo président Alpha Condé. Kanko tigi faalno arde ga, ko ɗum waɗi ɓaa o suudu no waɗi, o fitna no waɗi, kañum Excellence, Monsieur l'ambassadeur de la Guinée au Libéria, kañum Monsieur Doré, anndini kisa lanɗo on hari mo Amérique. Mo inni awa, ɗum ɗoo ko haaju makko. Ko kanko fuutora. Metti mo, muusi mo moƴƴa. Mo inni jooni, si mo arti Lagine tun, mo hewtay ga, si Alla muuyii. Mo hewti Lagine hittiti hanki. Tawi gantuuji buy no woodi. No tawa e mum lanɗo Libéria on fewndo, Excellence George Weah alaa Libéria ɗoo. E kadi gantuuji buy. Mo immini Premier ministre on fii yo aru ga. On ɗon kadi tawi no mari gantuuji moƴƴa. Fewndo mo halfinaa waɗugol consultation nationale. Maanaam yewtidugol e mojobereeji ɗin fow, e Guinéen ɓen fow, fii ko fewndi e ko aroyta ko men. Ɗum waɗi non mo immini men, kanko Premier ministre on, e innde Président Alpha Condé, fii men hewtu ga, men yarlina on, men toro on, on yarlo, kanko président on, haray mo yarlike. Kadi wo men humpito. Men humpito ko honɗun waɗi. Enen ko honɗun waɗi haa sifa ɗun ɗoo, honno waɗi. Ko honɗun kadi woni fewndo soklaaji ɗin. Ko honɗun waɗten fii ɗun ɗoo ko wattu hannde kadi. Kadi janno weltano fii ko waɗɗon kon fow, ɓaawo humpitike fow. Weltano kadi kañum gouvernement e jamaa Gineeji ɗoo, Libéria. Haray ko ɗun addi délégation amen. O délégation non haray ko anndingol on tun, haray ko e gooto. Kañum président Alpha Condé mo inni, haray yen hollu mo kala ko fewti fii e ƴettu pehe fii mum. Haray kadi men anndina on e innde makko, kanko kañum lanɗo mo inni. Haray kanko mo anndi tun si huunde wootere, ma kala ko waɗi Gine, yo waɗi Gine ɓen fow. Gine ɓen fow ko ɓeynguure wootere, ko ɓeynguure makko. No wayi ko ɓanndu wooturu, si goɗɗum waɗi hay si ko honɗum, ɓe may ɓanndu ɗum fow. Haray anndina on kadi Gine fow ko neene gooto, baaba gooto. Kanko mo hooli Lagine en fow ko en gooto. Alaa innugol kaari ko Soosoojo, maa ko Maninka, maa ko Pullo, maa ko Forestier. Maa Gine fow ko gootum, haray si goɗɗum waɗi Gineejo gooto, waɗi Gine ɓen fow. A fewndo kanko Alla halfini leydi ndin. Haray ko mo président Gine ɓen fow. Si goɗɗum waɗi Gineejo, hay si ko yaasi, hay si ko Libéria waɗi, haray ko kanko waɗi, ko Gine ɓen fow waɗi. Haray ko argol, men holla haray ko en gooto, men toro yalluye, annda haray ɗo ko en fow waɗi. Men weltanike on moƴƴa non, ko men yiɗoo kon, holli men piiji buy, ko mi nanunoo kon mi yi'i Liberiya ɗoo. Haray min weltanii on, min yi'i wonno kañum ambassadeur holliri non. Liberiya ɗoo ko Guinée tun won ɗoo. Haray si huunde yanii, Guinée ɓen fow tummbondiray fii nden huunde. Jokkere enɗan no Liberiya. Haray kadi min torike on. Waɗi kon no muusi, no satti. Kono haray ɓaa ko waɗi julɗo woo, on tigi na alhamdulillahi rabbil alamin. Min anndina kadi taw niisu. No gasa woɓɓe yiɗa, a, ndaari mi ƴetti ɓiɗɗo am no mi naɓii mo fii mo janngu, kono ndaari mo maayiri lan ton. No gasa on tigi sikka haray bonni, haray on bonnaali few, wallahi on bonnaali. Ko waɗɗon kon, alaa ko ɓuri moƴƴude hewti ɗum. Janngugol fayɓe men ɓen. Ko non woni laawol soobeego. Aɗon anndi no ngenndi ko addi an ɓanna ɗoo, ko rewgol Allah. Ba'da a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Wa maa khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduun. Allah tigiri no holli en ko tagani jinna e yimɓe ko fii yo rewu mo. Alaa ko ɓuri fotude, alaa ko ɓuri timmude rewgol Allah, janngol Alqur'aana kon. Sikki. Eɗen anndi kadi ko honɗum, maanaam, diina men kan ko hikkini yeeso ganndal. Eɗen anndi Nelaaɗo men on tigi, Muhammad alayhi salaatu wassalaam, en ɗum no yeey ɗaɓɓon ganndal hay si ko Chine. On tuma no anndi Chine, on tuma hari yahugol Chine, na yahugol Chine hannde. Hannde mettuno yahugol moƴƴa non, ko ɗum waɗi ɗaɓɓugol ganndal. Ɗum sikki non ko farilla non e julɗo on. Haray ɓee mawɓe ƴettuɓe fayda mum ardi e nden mojobere timmunde, gellunde fii janngugol ɓiɓɓe mum ɓen Alqur'aan, Islaam, haray on waɗi ko tiiɗi, ko moƴƴi. Faatiiɓe ɓen, ɓen ɗon kan sikki alaa, ɓen ɗon ko aljanna. Ɓaa iɗen, ɓa karamokooɓe men ɓen no janni en, si goɗɗo maayii e si ɓadee maayi ɗoo, haray tigi no ko aljanna. Kanko e Nelaaɓe ɓen fow wondi ko aljanna, nokku gootum, ko senndi ɓe tun e Nelaaɓe ɓen ko fii kamɓe ɓe mari grade, grade Nelaaɓe. Ko kamɓe fow ɓe ko aljanna. Na alhamdulillahi rabbil aalamiina. Haray kadi on waɗii ko kelɗi naɓugol fayɓe mon fii janngugol, markaz, maanaam ko duɗal, centre islamique fii janngugol. Ɓaa mo naɓi ɓiɗɗo mum janngugol diina, jannga Alqur'aan, no waawi dara waɗi piiji tati, piiji tati. Ko adii kon, on tigi walli ɓiɗɗo mum on aduna e laahara. Ɓaa mo janni ɓiɗɗo mum diina, ɗum moƴƴini aduna makko e laahara makko. Neyi mo, holli on tigi ko honno waata. Kadi on tigi kadi walli hoore mum, maɓɓe walli hoore maɓɓe. Ɓiɗɗo maa on si moƴƴi, si feewi, ko adii kon mo bonnantaa ma. Hara mo wontaa bandi, mo hersintaa ma. Kadi hiɗen janna kadi ɲande alqiyaama, ko woɓɓe immoyto, hara ɓe jalbi, hara ɓe jalbi, hara lumière nder maɓɓe. Ɓen ndaari kay no jalbi. Ɓen a hii, ɓen ɗon kamɓe non jannuɓe ɓiɓɓe maɓɓe ɓen ko aduna. On anndi haray mawɓe ɓen kadi moƴƴini kamɓe aljanna maɓɓe on. Haray no woni sabu kamɓe tigi ɓe naatu aljanna. Hiɗon anndi kadi si tawii paykun neyike teddinay mawɓe mum ɓen. Annday mawɗo ko teddinteeɗo. Islaam tigi no janni en aljanna, ɓiɗɗo gorko ko ley, ko ley koyɗe nde mum woni. No fof no holli haray on tigi moƴƴinanii ɓiɗɗo mum on, ɓanna e laara makko moƴƴani kadi on tigi hoore mum kadi. Ko hikki ɗon ko tataɓol ɗum. On tigi haray tawaama e moƴƴingol leydi ndin. Ɓaa si a moƴƴini neɗɗo, si a janni goɗɗo diina, hara tawaama e moƴƴingol leydi. Ɓaa si on nanii leydi ko jamaa on sikki. Ka, si jamaa on wondi e needi, feere alaa leydi ndin yaara yeeso. Ɓaa ko jamaa on moƴƴinta, ko jamaa on kadi bonnata kadi. Si tawii fayɓe ɓen jannaama diina, fayɓe sukaaɓe ɓen jannaama diina, ɓe ne'aama e laawol diina, ɓen ɗon feere alaa ɓe moƴƴay. Société on moƴƴay. Si société moƴƴii, feere alaa lanɗo moƴƴay. Ɓaa lanɗo on ko e jamaa on iwata. Hay si tawii lanɗo no faalaa bonde, kono si tawii jamaa on no moƴƴi, no wondi e needi, feere alaa lanɗo tigiri moƴƴay, moƴƴina. No wayi non kadi wa si tawii haray jamaa on kadi maraa needi, wano needi Islaam. Lanɗo kadi moƴƴataa, hay si tawii mo faalaa moƴƴude. Haray mi juutini on hakke hakke, haray ko hollugol on ɗum, ko ko moƴƴi mawɓe waɗi. Ko moƴƴi ɓe karamokooɓe. Alhamdulillah, no yetti Alla ko tawata haray kadi Alla no okki en mawɓe karamokooɓe sila ɓee ɗoo. Ɓe moƴƴini ngal duɗal, moƴƴini nde o mojobere wonɗo jannude diina, hikkina, ma hikkina diina yeeso. Haray ko ko moƴƴi waɗo. Fii kala ɗo waɗi, kono en ndaaray ko ɗum watten fii sifa mum, inchallah, ko wattu hannde kadi. Haray mi weltanii on. Moƴƴa ko wonaa seeɗa. Mi torii on, yo on konti gollaawol ɗon. Taw accitugol few. Hay si tawii sonjaare mum, kono inchallah, Allah wallay. Haray kadi kañum laamu ngun, ɓe inni, ɓe weltanii on, poste Alpha Condé. Bon, parce que mo humpitike, maanaam, e tellema président George Weah, o yawno Lagine, ko kañum Hajja Jene Keita, ɗo tigi de aduna invitation, fii yo lanɗo ɗo yaw Lagine. Ɓaa lanɗo Liberia on yahi Lagine, mo holluno président Alpha Condé, o hay kanko mo weltori communauté guinéen no woni Liberia. Parce que communauté guinéen ɓen, wo Guinéen ɓe ga ɓe kelli, ɓe wakkili, ɓe jogii soɓe. Ɓe teddini sariya leydi ndin ɗo Liberia. Ɗum non waɗi sabu kañum Posa Alpha Condé o welto moƴƴa, woni haɗa ko ɓe hollu on, haɗa mo weltani on, mo weltori on, kadi mo mantori on. On holli, maanaam, comme on woni de bons ambassadeurs de la Guinée ici au Libéria. Na kañum Excellence Doré ɗum woni ambassadeur. On fow, on fow, on holli comme bon ambassadeur de la Guinée au Libéria. Haray kadi mo weltani on kadi moƴƴa, ɗin non fow. Haray o acci hakke mi juutini. Ɓanngingol on ɗum, haray en fow ko en gooto, ko e neene gooto, baaba gooto. Haray ta fii goɗɗo goo bonnu ɗa enɗan ɗon. Anndi Islam no waɗi pottal farilla, na sunna dey. Pottal na sunna e Islam, ko farilla. Haray ta hay buy, ta hay fuy bonna hen ngal pottal ɗon. Haray ɓen min nomen, fiyo men hewtugal, wona nokku gootu. Ɓaa si men arde, ɓe haray men addora goɗɗum. Kañum, Posa Alpha Condé jonnori men ɗo kaalis seeɗa, maanaam ko barkiti, ma ko wiyetee ko symbolique, fii ɗum hollugol, maanaam ko en gooto. Kadi mo tula kadi noppi, fiyandugol kadi haray on kadi sohla mo woni. Ɗo ko hirogol ɗum laawol. Haray mo jonnori men 30 000 dollars. E nder mum, ɓe inni haray ɓaa ko 28 victimes. E ko 28 victimes woni ka. Haray famille victime kala yo jonne 1000 dollars. 1000 dollars jonne ɓen barmuɓe. Ɓe wallito ko lekki, telen ko lekki. Oya 1000 dollars, haray ko coggu goro mawɓe. Haray ko ɗum min yamira ma hollitugol ɗo. Chef délégation, docteur Cheikh Ali Jamal Bangoura, jonna yon enveloppe. Haray ko ɗum ɗon nganno ko mi holla e innde o délégation mo Premier ministre, docteur Kassory Fofana, immini e innde kañum président Alpha Condé. Haray si mi farji ko yewtere, ma si mi yottinaali no haaniri non, haray o acci hakke, haray ko min farji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir. Takbir. Ok, je vais appeler après. Au nom de la délégation gouvernementale, nous sommes là pour vous présenter cette somme de 30 000 dollars, comme mon frère vient de présenter à notre ambassadeur et à notre ministre en faveur de victimes. Salam alaikum. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Our brother in Islam, Said Mukhtar Jallo, saying to you and myself, they are very much happy with three-man delegation from the Republic of Guinea, headed by our brother, our father in Islam, Said Bangura, who responsible for religious affairs in the Republic of Guinea, and also by our mother, our sister, Madam Keita. She is responsible for the collective cooperation with Republic of Guinea and the other countries around the world. And also our brother, Said Mukhtar Jallo, who is the Minister of Youth in the Republic of Guinea. They are very much happy, excited for the high power delegation welcomed them to the airport yesterday. Include elders, imams, and other members of the Liberian government here. And they also thank our Honorable Excellency Alhaji Dore, when the disaster fire outbreak happened to Bassata and Redlight, immediately he called the President, the Republic of Guinea, Professor Alpha Condé. He informed him about the accident. And at the time, President Alpha Condé was in the United States for United Nations Conference. But he promised the moment he arrived in Guinea, he will come and visit Liberia. And he arrived in Guinea 2 days ago, but so many reasons cannot permit him to be among us here today. Among the reasons, the President of the Republic of Liberia, His Excellency Dr. George Manneh Weah, is out of the country. Then he passed the message to the Vice President, Kassory Fofana, to replace him to come to Liberia. But he too, he engaged for the discussion among the Guineans about what is present in Guinea. In that light, they asked this three-man delegation to come and represent the president and the Vice President and the Guinean people. They give me a voice, they thank His Excellency Dr. George Manneh Weah, the way in which he performed and received the decision and decree of the Almighty Allah. And followed by that, they want to thank the Guinean community in Liberia and the Liberian people in general. They want for you and myself to know Guinea and Liberia, we are neighboring country, we are interrelated, we are religious people, meaning we are one people. So they came to sympathize with the people and the government of Liberia for the death of about 28 Liberian children who died in the fire cause. And after that, he said he appealing to the parents, don't be discouraged, don't be regret, don't say you make mistake. You're on the right path, you're on the right channel. Because if you prepare to educate your child or children, three benefits inside. Especially to educate your child about the Holy Quran, the word of Allah subhanahu wa ta'ala. He said, number one, you help your child. Number two, you help yourself. Number three, you help the country and the society at large. Because the child who know the Quran cannot disrespect their parent, cannot insult their parent, cannot molest their parent. So in this light, and Sheikh Mukhtar Jallow also add, on the day of judgment, those Muslims who send their children to read about the Holy Quran, to practice Islam properly, they will rise up on their grave. They have a special sign. They are very shiny. Everybody can identify them. These are the people who educate their children the religion of Islam. So he advising the mother and the father not to make any bad comment or to say you are regret, you're on the right path. This is a love and decision of Allah subhanahu wa ta'ala. In that light, he said, as a human, as a Muslim, we all be looking like a one body. If you touch any smallest part of the body, the entire body will feel it. Likewise, the population in Guinea feel like the way we feel. So they're telling us to accept the decision and the decree of the Almighty. And after that, he said to us, every country, if the citizen is good, the leadership must be good. If the citizen is bad, even the leadership want to be good, it will be impossible. In another sense, we all we are responsible to make our community, our county, our country, our continent to be a suitable place, a peaceful place. He said the religion of Islam is the religion of tolerance, the religion of peace, the religion of understanding. He want to thank the chief imam of United Dawah Ummah of Liberia, Imam Mustafa Balde, the chairman, Alhaji Bella Jallow, and the elders, and all those who involved to organize this organization, to build this mosque, and to organize and build this markaz, to educate the children, for them to be a good Muslim, for them to be useful in the society. He said we should not be discouraged. Inshallah, the Almighty on our side. Allah will be our helper. And I want to thank the entire Liberian people, including the president and the security, for the level of support and the level of kindness among the Liberian people. They want to thank them for that. And after that, they extend the greeting of the president of Guinea, Professor Alpha Condé. He sent them with a little tune that to tell us Nama for what happened and to help those who injured and help those families who lost their children through the fire disaster. In that light, he gave them 30,000 United States dollar. According to the information, 28 children passed away. Each of the family member should receive $1,000, And the wounded should receive another $1,000, and the balance 1,000 is for the elder of this organization. So they say the same thing, all of us. Likewise, we the Liberian people, we are very much happy and thankful to our sister country, to the president of Guinea, the vice president, and the delegation. We like to inform you, one of the best ambassadors in the Republic of Liberia from Guinea is Alhaji Abdullahi Dore. He always deliver with the Guinean community in any form and any part, whether na happiness or na sympathize. We want to thank you so much. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Hello? Hello? Takbir! Takbir! Well, the program is still on. So please keep quiet, eh? Merci beaucoup. Thank you all. Vous venez d'entendre ce que le président a envoyé. You have just heard what the president has sent for us. 30 000 dollars. 30,000 USD. L'honneur revient au ministre de l'Intérieur de remettre à notre imam. Monsieur le ministre, voici les 30 000 dollars. This honor is given to the Minister of Interior to give to the Imam. Et l'honneur vous revient d'expliquer au président, de faire le compte rendu au président George Manneh Weah. Also, the same honor come to you to extend our thanks, appreciation, and make the report to the President of the Republic of Liberia. Et le président du Libéria a également promis, depuis le premier jour, de reconstruire l'école. Since the first day, the president of the Republic of Liberia promised us that he will rebuild this school. Voilà les deux présidents, le travail qu'ils sont en train de faire. These are the example of the work the two presidents are doing. Monsieur le ministre, vous avez l'honneur de présenter cet argent à l'imam, parce que ces gens-là sont sous votre commandement. C'est vous qui êtes le ministre de l'Intérieur. Nous, on est ambassadeurs ici. C'est vous qui les commandez, ils sont sous votre commandement. C'est vous qui devez leur remettre cet argent. So this honor is for you, Mr. Minister. These people working under the government, under the flag of the Republic of Liberia. We are diplomats. We working closely with country to country, but as people living community in the Republic of Liberia, is your prerogative. Merci, monsieur le ministre. Thank you, Mr. Minister. Thank you very much. Thank you. On behalf of the government of the Republic of Liberia, I will present this very, very brotherly token from the President, His Excellency, President of Guinea, His Excellency Alpha Condé, to our Imam and to our elders. What is even more important, disaster in Liberia means disaster in Guinea. That is integration in Africa. And I will say my statement thereafter. I want to say to you, Imam, I'm very touched this afternoon. Very touched with this gesture. I'm very touched the gesture and the delegation that follow this gesture. On behalf of the President Condé and the delegation, this is 30,000. Both they gave you the breakdown, the two boys and the elders, and the rest goes to those who lost their children. Salam. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. القائل: المسلم أخو المسلم. Praise be to Allah. Peace be upon the Prophet sallallahu alaihi wasallam. We are thankful to Allah. He informed us in the Quran that in a surah, he said, "All you mankind, we have created you from a single soul. Fear Allah and join the relationship of those who you are related in any form, in any manner." And we pray over the Prophet who said, "Whosoever does not concern about his fellow man, his brother Muslim, is not part of him." It's because it's based upon this, our two presidents, the President of Republic of Guinea and the President of the Republic of Liberia, that they are doing what we are seeing. We are thankful to Allah. And after that, we give a special thank to both of them. We see what the President of Liberia continue to do from day one up to today. And we also see what the President of Guinea is doing, because the feeling was with him from the first day. According to our ambassador, when he delivered the message to him, he said, "This is my people." Why? Because he belong to a part of Africa, and also a part of the Mano River Union. And Guinea and Liberia, we don't say what is between Guinea and Liberia. What in Guinea is in Liberia. What in Liberia is in Guinea. And after all of that, he sent this power delegation. And with this amount, what we can say here is, may Allah tabaraka wa ta'ala give them the best of payment. And may Allah help them to continue to do their responsibility towards their people and their country. May Allah help these countries to continue to be in peace. May Allah help the population of these countries to have strong relationship and love between they and their president. Because it's responsibility of the citizen of the country to help the leaders. And it's also responsibility of the leader of the countries to take care of their citizens. So we pray to God to help them for all of this. And on behalf of this congregation, on behalf of the organization, we want to tell the delegation, inshallah, to deliver to the president that this amount will be reached to the right place. You all get the information. 28,000 is to be divided among the parents of the victims. 2,000 should be given to the two children that wounded. 1,000. 1,000. 1,000. Okay. So, inshallah, so, inshallah, by the help of Allah, it will be divided accordingly. We thank you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you very much. We have the time. We will be going to Salatul Asr very soon. I want to say to Alhaji Bangura, head of delegation, our sister, the Minister of African Integration of the Republic of Guinea, Sister Awa Keita, Minister Diallo, the Youth Minister of Guinea, Of course, our father, the ambassador accredited in this capital, distinguished ladies and gentlemen, on behalf of the President and people of the Republic of Liberia, I want to say to you to please convey our gratitude to our father, the President of the Sisterly Republic of Guinea, President Conde. I want to say to our parents that education is the way forward. We should not get discouraged. Let's send the children to school. When the children are educated, it's the future of those children and the future of the country will be brighter. So let's continue to send the children to school. I want to say to Imam Barkley, our elders of the United Dawah Movement, thank you. Thank you. The school here, our children attend this school here, including myself. And this mosque is extended across the country. I have attended one of their prayer services in Nigeria and so on. I want to say to you, it's not only the worship that you look at. Everywhere you put a madrasa. And that madrasa is helping to mold the minds of our young ones, both in Islamic studies and in Western education. I want to say to you, I attend this mosque every Friday, most Friday, except if I'm not in Monrovia, I'm in this mosque for Salat Jumu'ah. I have not filled in any form to declare a formal membership, but I am one of the members of this mosque. I want to say to Sheikh Bade that I shall remain committed to the cause of our people. I shall remain committed to the cause of United Dawah Movement. And I will formalize that by filling in a form and become a formal member. Because I'm proud of what this movement is doing, educating the young people. I want to thank you and our elders. Thank you, Your Excellency, for the reception we have at the house. My first time in Conakry, Monrovia, was very wonderful. I wish to come back more and more. So I want to say thank you. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Madam, say two things to the woman. Madam. Say two things to the women. Okay. Something to the women. Okay. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Respectful greeting to everyone. I would like to speak, to take the floor only to speak to my sister in Islam. Ladies, we feel your pain. As a mother, as a sister, it's a very difficult moment in time. On behalf of the government, we truly would like to express our deepest gratitude to the government and people of Liberia. This is so painful, there is no word for it. That's why we want to take the floor here. I saw a young survivor today. He is in pain, in pain you cannot understand. I do, because my sister suffered the same pain when she was young. She stayed months in hospital. Alhamdulillah, today she's a medical doctor. When God has decided to take our own, it means that they have finished their mission on this earth. May all rest in perfect and eternal peace. We feel your pain and we are with you. Let's continue to pray our mighty God to find peace in ourselves. Thank you for this welcome. I can't say more because I'm really in pain. God bless us all. Thank you very much. Thank you, Minister Keita, Minister of African Integration of the Republic of Guinea. We just received among in our midst, Honorable Haja Fata Sayon is the representative from the great county of Bomi, where I come from, and the district also where I come from. She has come just to grace this occasion with her presence, and we want to say thank you and welcome. With this, I will declare this over, except we have a dua to close the program, then I will give the microphone to Imam just to close with a dua, then we can proceed with Salatul Asr, inshallah. Assalamu alaikum. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Before I proceed for the dua, Mr. Jallo say a word. Inshallah, I want to assure him with the help of Allah, when he said this should not stop us from continuing the program. We thank him for that remark. We thank all of you. And inshallah, this program, by the help of Allah, by your support, after the help of Allah, and as Mr. Fani rightly said, this mosque is his mosque. He sent his children to this school. It's not just a Quranic program. We have academic school that teaching both English and Arabic, Islamic studies and secular studies. Because we need, as the minister said, to educate our children. It is our responsibility. Inshallah, nothing will stop us on the highway. We will continue by the help of Allah Tabaraka wa Ta'ala. After that, your support, we will continue. And we thank you for coming. We pray to Allah Tabaraka wa Ta'ala, may Allah bless you. May Allah reward you. May Allah forgive these children. May Allah forgive these children. May Allah continue to strengthen us. May Allah continue to bless our leaders. May Allah continue to protect our leaders. May Allah continue to protect our leaders. They serve for us, yes, they are there for us. May Allah continue to protect them. The President of the Republic of Liberia, the President of the Republic of Guinea, may Allah continue to protect them. May Allah continue to protect their citizens. May Allah continue to protect their citizens. May Allah continue to protect their citizens. May Allah bless all of you. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. This is Imam Bello from Nimbo Street Mosque. He has one word to say, and then we give to our representative to say one word. I'm not going to say any other thing but to give my benediction. And this benediction, inshallah, I'm going to do it in Arabic. Because the Arabic, the Quran came in Arabic language. All the Islam activities go has one tune. That's the tune of Arabic. So, my brothers who don't understand Arabic, please do forgive me. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل معنا ولا فينا شقيا ومطرودا. اللهم ربنا اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا يا رب العالمين، واغفر لجميع الموتى الذين ماتوا، الذين شهدوا بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيه صلاح إلا أعنتنا عليها ويسرتها لنا يا رب العالمين. صل وسلم على السيد الكريم محمد عليه السلام. الحمد لله رب العالمين. Inshallah, our sister want to give one word. السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. You know, Imam has just, you know, to sympathize with you people. Because the day that this incident took place, I went to the scene. I cried until I get sick. That's the reason why you are not being able to see me. But however, today I came to sympathize with myself because I know anything that happened to the Fula people, it happened to me. Anything that happened in Liberia, it happened to me. So that's the reason why we in session right now. But I told the speaker that I have to go and see my imam. So I don't want to say much. I brought something, but you know, it's not many because that's 500. That is our contribution. All the Guinean, all the Fula, all the Mandingo, so that is our, and on behalf of my citizens from Suwai District, including my minister, that is our contribution towards the rebuilding of the school. Because I even went to the imam, I just come from there, I talked to him. And I told him the way that we should build our school. So from here, I mean, maybe next week I will go again to see him. Thank you very much for giving me the opportunity to talk to you. Thank you. Allah Akbar. And we give Minister Fani to please. Thank you, Haja. Just to introduce us, Member of Parliament. Yes, and she's from the district, the electoral district where I come from. And she also is my aunt. So you see now. So this is on behalf of our district. So I want to call on Alhaji Bella to please come forward to receive this donation towards the reconstruction of the school from the representative of District number 3, Bomi County, the district that I come from. So we are contributing from our district. So thank you very much. Assalamu alaikum. Thank you. Thank you. Thank you. Assalamu alaikum. Thank you, thank you, Alex. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Musidɓe, nene gooto men wonɓe ka dental ɗo Laawol Kisal. Haray on weltanaama fota koye ma seeɗa, on jarnaama sabu suivugol o programme meɗen ɗo e nder Monrovia, Liberia. O délégation meɗen tedduɓe iwɓe Lagine seeni ɗo fii en hiwre nder nde fatunde waɗunde ɗo. Haray on weltanaama fota koye ma seeɗa, on jarnaama. Hara programme on lanni hannde. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.